Я тур довзий шуна, довза, ша вовзий шуна, вовза. Хьо Делан лом Ӏела ву, аса Делан дил бохур ду. ХӀунда алийна тхо? Оха санна гоьлле а йохуш, аша кхана кхузахь буц ца хилийта, оха туьречун кортош дохур ду, ша цкъа ластийча, 15 метр дахлуш ду шен тур. Аьлла, Ӏела цӀа а вена, дӀавижина уьш цига биссина. ТӀаккха вовшийн мара а кхетта, белхан а билхина, тахана дуьненан тӀаьхьара де ду, эхарт хьалхара де ду, вай вовшийн къинтӀера довла деза, вовшийн тана деза, вовшийн дукха деза деза, вовшийн хьашто, марзо хила еза вай аьлла, вовшийн мара а лелхина, оцу тӀулгаш тӀе дӀабийшина уьш. Царна набарш кхеттина Дала, Ӏуьйранна уьш самабалла буц ялатина Дала, уьш вовшийн къинтӀера бала бахьалаш. Вай вовшашца дика хилий? И буц хьаяхарг муха ялийта хьалавена хаьттина Ӏелас. Иштта дӀадийшина тхо, иштта Дала ялатина тхуна. Шу вовшашца дика хилий, Дела шуьца дика хир ву шуна. Шу вовшашца вон хилий, Дела шуьца вон хир ву шуна. Дела цӀа ву аьлла, Ӏа цӀа бахкина. Оцунах тера вай бусурба нах ду. Вай цхьана Сибрех дахана гӀалгӀай, нохчий, цхьана Сибрехара цӀа а даьхкина. Вай вовшашца дика хилий, Дела вайца дика хир ву. Вай вовшашца вон хилий, Дела вайца вон хир ву. ЦӀена бакъ ду шуна. Вай дика хӀун хила деза аьлча, вай вовшашна юкъе цхьацца эладитанаш, уьш лелош нах бу. А цара дуьйцуш дерг гӀалатиг тӀе ма дийца а олуш, нийсатиг хьа а дуьйцуьйтуш, нийсачух пайда а оьцуш. Ӏовдалчу къамелах чӀогӀа пайда оьцу хьекъал долуш наха, хӀунда аьлча цуьнан Ӏовдал долу къамел ца дан. Цуьнга ла ца догӀу, чӀогӀа пайда оьцу цунах. ТӀаккха вай хӀун дан деза аьлча, хӀинца Дала паргӀат а даьхна, паччахьо паргӀат а даьхна, вайн бусурба дин лело йиш ю, ламаз дан йиш ю, Макка баха йиш хилла, майриг дан йиш ю. Вай дика хила деза, вай дика ца хилча, бусурбанаш муха хир ду? Вай дика хила деза, вай вовшийн дезаш хила деза, вай вовшийн марзо хила деза, вай хьабеш болу болх берриг вовшийн деза а дезаш, вовшийн тӀекаро а йолуш, вайн пачхьалкх болх дика бан беза, вайн юкъера къал дӀадаккха деза, вайн юкъера эладита дӀадаккха деза, вайн юкъера мостагӀалла дӀадаккха деза, нах байа мегар бац, хӀума лачкъо мегар яц, вай некъ тобан беза, вай майриг дан деза, вай ишколе еза, вай болх бан беза, колхоз той еза, совхоз той еза, вай хьабеш болу болх дика цӀена а беш, даггара вай хьабе, вайца Дела дика хир ву, кхин а дика, кхин а вайн гӀуллакх лекха а дац. Абузар, Кати, хӀинца аьшшимма иштта хаза дӀадолийна къамел дӀахьойла хуур дара суна. Съезд, ас ма-аллара, и хьаелла дукха хан ца йисина. ХӀун коьрта Ӏалашо ю оцу съездан хьалха хӀоттош ерг, хӀун коьрта маьӀна ду и съезд схьагулъяран? Хьан дӀадолу аьшшимма къамел? Кати, Кати. Съезд олу цунах вайнах кхеташо ойр ду цунах. Хьалха иштта олуш хилла. Вайнехан дуй хьуна гӀиллакх-ламаст хилла-кх иштта и кхеташо вовшахтухуш. Масех бӀе шо хьалха дуьйна, 500 шо хьалха дуьйна. Иштта цхьа махкахь дуй хьуна цхьа хийцамаш хила безаш хилча, махкана цхьа доккха зен-зулам тӀедогӀуш хилча, я кхечу тайпана цхьана новкъа дуй хьуна адам даккха дезаш хилча, иштта берриг мохк вовшах а кхетий, кхеташоне а дуьллий, и гӀуллакх толлуш, и гӀуллакх цигахь къастош. Иштта дуй хьуна гӀиллакх-ламаст хилла-кх вайнехан дуй хьуна. ТӀаккха иштта дуй хьуна хӀинца вайн хӀокху махкахь хуьлуш болу хийцамаш дуй хьуна. Уьш вайл хьалха а, вайл кегийчу къаьмнаша а, вайл даккхийча а массара а бохург санна, иштта кхеташонаш а еш дуй хьуна, дийца а дийцина, цхьана новкъа а бевлла, хьабохуш ду и къаьмнаш дуй хьуна. ТӀаккха вай дуй хьуна хӀинццалц, вайн иштта, вайн вежарий гӀалгӀай дуй хьуна уьш дӀакъаста гӀерташ болуш, цара а собар дахьара аьлла, иштта церан юьхь ларйина дуй хьуна. Иштта дуй хьуна, церан гӀуллакх ца дохора вай аьлла, и гӀуллакх тӀаьхьатоьттуш дара вайн дуй хьуна, и съездан гӀуллакх кхин дерг а дуй хьуна. Ткъа оцу кхеташонехь вай дуй хьуна дийца дезаш дерш хӀун ду хьуна аьлча, вайн масала, тӀейолчу ханна дуй хьуна вайн республика мича кепахь, мича новкъа дӀаяха еза. ТӀаккха цуьнан бахам гӀуллакх а, тӀаккха политика гӀуллакх а, юкъараллин кхидолу гӀуллакхаш мича кепахь дан дезаш ду. Уьш муха хила деза? ТӀаккха иза а ду вай дан дезаш ду йохна. ТӀаккха вуьшта вайн хӀокху 70 шарчохь ду йохна, вайн халкъ ду йохна, гӀиллакхаш дахь бен, гӀиллакх, яхь, ламаст, гӀиллакх ду йохна, оьздангалла а, яхь бен тӀекхеташ доцуш хьадаьхкина ду хӀокху 60 шарчохь ду йохна. ХӀинца ду йохна, уьш метте хӀиттор дацара те? Цигахь хаза барт болуш, вай хаза охьа а хевшина, хӀокху воккхачу стага Ӏумар-Хьаьжас кица ма-даллара ду йохна. Вай дерриге а вовшахкхетта, охьа а хевшина, хаза бертахь, хаза вовшийн дегнашка а хьовсуш, хаза вовшийн гӀиллакх-оьздангалла а долуш вай ду йохна, и гӀуллакхаш къастийча, вай цхьана жамӀ тӀе довлур дацара те? Бохуш ду йохна, и Ӏалашо ю-кх коьртачун оцу вай кхеташонан. Абузар, ахь хӀун тухур дара тӀе? Катесна дерг элира делахь, и гулам, и кхеташо гулъяра хӀума, Катес ма-аллара, иштта хьалха халчу шерашкахь, 100 шо, 200 шо, 300 шо хьалха, халкъана тӀе цхьа хала киртиг еача, цуьнан тоьлла хьекъал долу, собар долу, оьзда болу нах, векалш гуллой, вовшех дага а бовлий, халкъе дан дезарг а, дита дезарг а царна дӀа а кхайкхош схьадеана. Тахана вайн махкана, къаьстина вайн халкъана тӀехӀоьттинарг оцу халчу киртигех цхьаъ ю, хӀунда аьлча гӀиллакхашца, оьздангаллица, динца, массо а агӀор, хӀокху Сталин волчу хенахь дуьйна схьа галъяьлла, вайн къаьстина яьллий те аьлла хета суна иза. Тахана дӀаладоьгӀча, цхьа 200 000 стаг болх бан меттиг йоцуш ву вайн республикехь. ТӀаккха цамгаршна, баларшна хьалхарчу меттехь ю вайн халкъ. Ткъа дарбанаш лело эцу агӀор адамийн, иза могушалле хьажарна, гуттар тӀаьхьарчу меттехь ду халкъ. ТӀаккха дукха ду вайн галдевлла гӀуллакхаш. И съезд гулъяр, цигахь я законаш хӀиттор дац, я иза лакхара советалла вайн республика. Цунна лакхаяьккхина и дӀахӀоттар, и Ӏалашо яц. Цигахь хаза вовшех дага а девлла, делахь хӀара некъ вай дӀадахча, вайн къоман истори меттахӀуттур яра харцахьа яьккхина лелийна, маттаца дерг а, культураца дерг а, и вайн экологи, Ӏалам галдала, иза дерриге уьш вайн галдевлла, вайн тахана болу эшамаш бийца а бийцина, хӀокху новкъа вай дӀадахча, уьш дӀадевлла, вай зимма аттачу новкъа девр дацара те аьлла. Цига вайн халкъан уггара тоьлуш берш къастийна хир бу аьлла хета суна, ярташкахь, гӀалаташкахь хьекъал дерш, собаре берш, оьзда берш, халкъах дог лазарш. Цигара дӀа а гулделла, вовшех дага а девлла, иштта цхьана некъа халкъ даккхар, и Ӏалашо ю эцу съездан. ТӀаккха цхьанний новкъа хьовзам дина а дац. Эзар шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна мелла а истори хаьа суна. Вайн халкъ цӀеллиг цкъа нехан махка тӀе а дахана, нехан латта схьадаккха гӀоьртина а дац. Вайн къам цӀеллиг цкъа нехан маршонна куьг даьхьна а дац. Нахаца мохк къийсина а дац, нехан маршо къийсина а яц. Мелхо а, гӀаддайнарг а, мичча махкара, мичча къомах, мичча динехь велахь, и тӀелаьцна вай. Цуьнан вежарий хилла вай. Вешан де эшийна, церан де нисдина вай. Тахана иза гӀиллакхах, собарх ца дохуш, схьадаьхкина а ду. Делахь а, хӀара зама ша хала зама ю, кхана хӀун гур хаьа цу халкъана, кхечу халкъашна, вайна. Тахана вешан меттиг, ваьш муьлш ду, вай хӀун дича барт хир бара, вай хӀун дича нийса новкъа дахалур дара, иза Ӏалашонца кхойкхуш ю-кх и съезд. Цигахь, суна хетарехь, къийсамаш а хир бац. Дала мукъалахь цхьа барт а хир бу. Къамелаш оьзда а хир ду, собаре а хир ду. И собаре а хин воцург, гӀиллакхах а вогӀун верг, ша къастийнехь, ша хаьржинехь, эцу агӀор а ца вогӀуш, шайн цӀахь Ӏийча мегар ду. И ала лаьа суна. Да, хаза дешнаш ду иза. Делахь, хӀинца, кхин тӀаьхьа шега хаттар хир ду, шу тӀетоха делахь, шега тӀетоьхур ду. ХӀинца цкъа хьега дала лаьара суна хаттар, Юсуп. Хьо вовшахтохаран районан комитетан кхеташонан декъашхо ву, Нохч-ГӀалгӀайчоьнан Лакхара Советан депутат ву, Абузар СССР халкъан депутат, СССР халкъан депутат хилар ала дицделла дера суна, бехк ма биллахь, Абузар. Муха дӀагӀур ю съезд, мичахь дӀагӀур ю цкъа, цунах лаьцна олий луур дара суна ахь, нахана, тховша вайга ладугӀуш болчарна, и хаа луур ду-кх суна хетарехь. Уггар хьалха Абузарс, Катис нийса элира иза, делахь а кхин цкъа а билгалдаккха луур дара суна, дайшкара дуьйна дӀасхьа вай халкъ цхьаьнций дов дезаш, мостагӀалла дезаш схьадеана дац. И вайн массарна хууш ду, ваьш тӀе мостагӀа гӀоьртича, цо вешан мохк, вешан къистонна тӀом бина вай, делахь а нехан мехкаш къуьйсуш, и хӀума вай наха лелийна дац. Абузарс ма-аллара, вешан тӀевеана стаг дона, тӀеоьцуш хилла вай, цунна дола деш хилла вай, цхьаверг вай дин, вай мотт, вай гӀиллакхаш тӀе а эцна, вайна юкъахь Ӏаш бу уьш. Вуьш Дала азаллехь шайна йиллина хан чекх ма яьллинехь кхузара дӀа а бирзина. Делахь а хӀора къоман шен кхоллам бу, хӀора къоман шен некъ бу. Вай къомо уггар хала мур шена тӀехӀоьттича, и гулам гулбеш хилла, и санна болу мур тахана вайна тӀехӀоьттина аьлла хета суна. Цунна тӀедоьгӀна цхьацца политически хьал, жима чолхе политически хьал кхетта, тӀаккха вай маттаца дерг, культурица дерг, пачхьалкхан суверенитет кхайкхо езаш хилар, оцу тӀе а доьгӀна, цхьа тоба вовшах а тоьхна, ши-кхо бутт хьалхара болх бола а бина, баккхийчара къобал а дина дона, тахана хӀара болх кхана а Ӏаш дона, вай гулам дона, гулам хьабоьллуш бу, хӀора районера цига хаьржина дона, векал бина нах бу. Оха ворхӀ хаттар ду дона, дийцаре даккха билгалдина съездехь дона. Дуьххьалера хаттар вай халкъан орамех, гӀиллакхех, исторех доьзна ду. Цигахь вай къоман исторически некъ, цуьнан дона дахарехь хилла кхоллам и буьйцур бу, шолгӀа муьлхачу тайпанех лаьтта вай къам. Мичахь баьхна, даьхна а Ӏийна и тайпанаш, мичахь бу вай мохк, муьлш ду вай дона, оцу хаттарна жоп лур ду. И хаттарна жоп луш кечйина докладаш ю, докладаш ю 45 минотал лерина. ШолгӀа хаттар хир ду, социально-экономически хьал ду, муха ду аьлла. Шуна массарна а хезна хир ду, республика нагахь санна суверенитет дӀакхайкхахь, яха лур яц, Ӏа лур яц, вай къе ду бохуш. Оха бинчу талламаш тӀехь гойту вай Ӏадаларна дийца а ца оьшу, мелхо а дона, вай суверенитет дӀа а кхайкхахь, вешан мехкан, вешан бахам вай дола а довлахь, вай дона хьал толур ду аьлла. И ду. КхозлагӀа хаттар хир ду тхан цигахь экологех лаьцна. Экологех лаьцна. Цунах дерг вай кӀорге дийца а ца оьцуш, вай цхьацца промышленность ду, юьртбахам бу дона, жимма талхадеш Ӏалам ду вай, цунах лаьцна хир ду. ТӀаккха коьртачарах лерина ду культурех лаьцна, гӀиллакхех лаьцна, оьздангаллех лаьцна, иза Муса ша а ду. Суверенитет. Нохчийн пачхьалкх дӀакхайкхар. Нохчийн пачхьалкх 1926-гӀачу шарахь автономный республика кхайкхина вай, но и автономный республика кехат тӀехь хилла вай, хӀинццалц вай къоман бакъонаш хилла яц. Цундела тахана оха дуьйцуш ду нохчийн пачхьалкх, юьззина пачхьалкх суверенитет дӀакхайкхо езаш хилар. Нохчийн пачхьалкх хила еза, пачхьалкх хиларо бен вай кхоллам дона тобийр бац аьлла. Кхоллам тобийр бац аьлла. ТӀаккха республика кхойкхуш хилча, цуьнан цхьа дозанаш, мехкаш хила деза аьлла хета. Тхуна оха бинчу талламаш тӀе доьгӀча, оцу республика юкъа йогӀуш хила еза Невран район, Шелковский район, Терк район, Грозненский, Шелан район, Гуьмсех район, Нажи-Юрт район, Ведан район, Шуьйта район, Хьалха-Мартан тӀера, ТӀехьа-Мартан тӀера и районаш. Цул совнаха 1934-гӀачу шарахь Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь вовшахтухучу хенахь хиллачу дозанаш тӀе доьзна, оцу нохчийн пачхьалкх юкъа йогӀуш хила еза, Соьлжа районера, Малхбек районера нохчийн ярташ хила еза, гӀалгӀазкхийн станицаш хила еза. Иштта дона хила еза аьлла хеташ ду тхо суверенитетах лаьцна. Иштта кхин а хаттарш ду-кх оцу съездехь айба дохьуна, билгалдаьхна. Суна уггар хазахетарг хӀун ду аьлча, баккхийчу наха, оцу тхо дагах а девлла, баккхийчу наха къобал а дина, цара векал а дина, арадаьккхина хӀума ду дохьуна, вай цунах Дала аьтту бойла, Дала барт цхьаъ хуьлда вай цу тӀе. Ахь Селхана район хьахийначуьра тахана вайн передачехь дакъалоцуш хьеший бу элира-кх вай Селхана районера. Шун районехь жимма кхечу районашкахь чул, Нохчийчохь йолчу кхечу районашкахь чул жимма билгалдаьлла а ду хьал, къаьсташ а ду хьал. ТӀаккха муха хьал ду хӀинца, шуна хӀун хета хӀокхо аьллачун, и доза иштта хилар, и вуьшта хилар, и шуна хетарг муха ду? Шега хоьттий? Тхуна хетарг муха ду, ас эр ду хьоьга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Делан цӀарца долор ду, ваьш долор ду хьуна. Вайна хӀара ма жима ву хӀара кӀант ду хьуна. Вайна дагадогӀуш дуккха хӀуманаш ду. Вайн бӀаьрг гинарг бӀаьрга а гина, вай леллачухула лела а лелла ду хьуна. Вайн хенара вахана стаг шаверг зама ца кхачар бахьана долуш висна, белларш белла дӀабевлла, оцу Сталинан Ӏедало вайна ма хаьара, вайна тӀе хӀоттийнарг вай шадерг хууш ду. Иза ду хьуна, дерриг а ду хьуна, тӀера Дала дӀа а айдина, юха ду хьуна, хӀокху мехка а даьхкина, вешан ду хьуна, дай баьхначу, ден дай баьхначу, вайн ворхӀе дайшка дуьйна схьа, вайн хиллачу хӀокху метте охьа а хевшина, хаза ду хьуна. Бертахь ду хьуна, охьахевшина Ӏаш долчу шера ду хьуна, хӀинца кӀез-кӀезиг ду хьуна, оцу цхьана зулам дайша хӀокху юкъе кхуьйсуш долу хӀуманаш дуй? ХӀунда аьлча хӀара латта тхан дарий, хӀара мохк тхан барий бохуш долу хӀуманаш ду хьуна, бакъ доцуш, харц долуш долу хӀуманаш ду хьуна, новкъа ду, нахана чӀогӀа новкъа ду уьш ду хьуна, къаьсттина кегийчу нахана новкъа ду. ТӀаккха тхуна цунах ду хьуна хеташ дерг хӀун ду аьлча, Дала аьтту бойла массо а бусалбанех, гӀалгӀайн а Дала аьтту бойла, нохчийн а Дала аьтту бойла, Дала аьтту ма бойла харц луьйш волчун. Ша санна болчу бусалбанахьий а, даже керстанахьий а харц луьйш волчун. И харцо вайна ду хьуна, дӀо дӀавоьдуш, гӀазкхи гӀазкхичуьнга харц луьйш хилчахь, ца деза вайна бакъдолуш ду хьуна, оццул хала ю и ду хьуна, харцо. ХӀара меттиг ду хьуна, хӀунда дина дуй, хӀара тхан дуй бохуш ду хьуна, цара ду хьуна, совсем шайн хилла а йоцуш йолу дазо ду хьуна, хӀокху Нохчийчу охьа а тӀеош, оцу гӀалгӀаша и хӀинца юкъадаьккхина долу хӀума, иза чӀогӀа нахана а, тхуна а ду хьуна гома ду. И дезаш дац тхо. И церан доза оцу 34-й годехь хӀара вовшахтухучу хенахь ду хьуна, цу хенахь хиллачу метте ду хьуна, ша хиллачу и говза хабарш а, хьал кӀелхула лелош долу хӀуманаш а дита а дитина ду хьуна, съездехь миччахь а халкъ вовшахкхеттачу меттехь, и доза ша хиллачу дӀахӀоттар лаьа тхуна. ГӀалгӀайн мискъал зарратал меттиг ца еза, латта доцуш, мохк боцуш ду хьуна, арабевлла лелаш гӀалгӀай а бац, вай а дац, вайга кхочург 2 метр бен а яц ду хьуна, тӀаьхьа ду хьуна. ТӀаккха и дукха хан ца йисна, тӀаккха оцаьрга а ду хьуна, ала там берг хьекъал долуш нах ду хьуна, хаза кхетам болуш нах ду хьуна, дӀа а аьлла. Эцу ду хьуна, и шайн хилла а йоцу, хир а йоцуш йолу, и Сунжа район ду хьуна, хӀунда аьлча ду, шайн говзалла ю эццахь юкъе яьккхинарг. И церан Ӏедална а хаьа, церан къеда волчу Ӏабдрашидна а хаьа, церан райком секретарна, райисполком председательна, церан лакхарчу Ӏедална ша болчунна хууш ду и ду хьуна. И сайна ца хууш ца Ӏа уьш. Оцунна меллаша ду хьуна, оцунна говзачара, хуучара, шу грамотный болуш нах, шун доза хӀара ду шун ду хьуна. Тхо шун доза, шун лаьтта тӀе а ца гӀерта, шун тхан лаьтта тӀе а ма гӀерта. Тхо шуьгара хӀумма дезаш дац. Дала лардойла тхо шуьгара, нехера а ду хьуна, латта доккхуш, мохк боккхуш балех, аьлла ду хьуна. Хаза ду хьуна, цхьа кхетам болчара ду хьуна, и нах ду хьуна, кхето беза-кх уьш ду хьуна, ца кхетийчахь уьш Ӏен а ца бохку. Цара цкъа цхьаъ дуьйцу, тӀаккха важа дуьйцу. ТӀаккха оцунах ду хьуна тӀехь зулам бен хӀумма а хир дац оцунах. Вай-м даккхий хилла, вай хӀумма а дийр дац, тӀаккха кегийчарна ду хьуна зуламе дер ду. Оцунах ду хьуна, хаза кхетам болчара уьш шайн меттиг хӀара юйла а, церан дазо и дуйла хаа хиъна, церан дазо царна къастон деза-кх. ХӀан-хӀа, тхоьца дазо ма къастадахьара, иза важа бохуш цара дуьйцуш долу ду хьуна хабар оцунах ду хьуна, кхунна тӀехь ду хьуна, и вайна юха бале дер ду. Иштта ду, тӀаккха дийца ваьлча, ма кхузахь дукха ду хьуна, къамел дан а вайна хан яц ду хьуна, доцца аьлчахь, вайна церан меттиг ца еза, вайн меттиг царна а ма еза, хьан Даьла шар тхан меттиг ма еза ду хьуна, Ӏад тӀе ала деза цаьрга ду хьуна. Иштта ду хьуна, хета-кх суна. Муса, хьо висина сан цхьа дош ца олуш, цкъа хьо ца волийтахь дуьсур дац. Юсупа элира-кх, литературехь, зорбанехь дерг ахь эр ду аьлла ду хьуна. ХӀокху аьллачун хӀун тӀедогӀур яра, хӀун коьрта Ӏалашонаш ю вай съездана хьалха лаьтташ кхин? Да, вай къоман гуттар а коьрта хӀума шайна юккъехь нахаца нийсо лелорий, оьзда лелорий, бусалба дин лелорий, и хилла ду. дуьненан хӀуманна кхин чӀогӀа тӀаьхьадаьлла лела къам дац вай, къам хьалха. Я и тӀейохий хилчахьана цунах тоам а беш, къонахаллица а, хьуьнарца а, вовшашца юьхье а буьйлуш, хьагӀ ца лелош, вай дика дай иштта баьхна бу. Цунах и вай Кавказ тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, Кунта-Хьаьжа лаьцначул тӀаьхьа, Дала къайле цӀа йойла цуьнан. ХӀетахь дуьйна хьа вайна юккъехь даьржина вай вовшийн бага дохкар, айкхалла, осалалла, къаьсттина вай цӀера а даьхна, юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, и дика мел долу хӀуманаш тӀехьа а теттина, дуьненан хӀуманна дукха тӀаьхьадаьлла, кхин дика хьал дацахь а, цу агӀор дӀагӀерташ ду-кх вай. Ткъа вай дай хилла долу и сийлахь хӀуманаш, царна сийлахь хетта долу и гӀиллакхаш, уьш меттахӀитторал хьалха дан дезаш цхьа а хӀума дац аьлла хета суна вай. Нагахь санна вай и хӀума меттахӀоттадахь, вай къоман са меттахӀоттадахь, къоман оьздангалла меттахӀоттадахь, бусалба де меттахӀоттадахь, вай бахам а толур бу, вай гӀуллакхаш талур ду, вай къаьмнаш йолу юкъаметтигаш дика хир ю аьлла хета суна. Иштта хӀора къоман а хила еза и юкъаметтигаш. Вай гӀалгӀай, нохчий цхьана орам тӀера хьадогӀуш цхьа вежарий а ду. Цаьрца вай хӀинццал цхьа хӀума а хилла а дац, я хир а дац, вайна юкъе мостагӀалла а хила йиш яц. Вай депутаташ, вай СССР депутаташа Хаджиевс ва Нунуевс, хӀокху Абузара, хӀокху ЧССР депутат хӀара Юсуп ша юкъе а волуш, Умхаев Леча а, Цабаев а, хӀорш церан Осети доьлхуш, Орджоникидзе доьлхуш, хӀокхе оцу гӀалгӀай автономи гӀуллакх дийцина, вай дуьйцур а ду. Юха царна а гӀо хиларме, вай нохчий суверенный, вай пачхьалкх дӀакхайкхор царна хилла некъа хьовзам бац аьлла хета вайна цу тӀехь. Нагахь санна вай вовшашца цхьаьна ца хилча, вай ца магаш, иштта хир ду, цхьа-цхьана хенахь юха вовшахкхета а тарло вай. И ду аьлла хета суна, цунна гонахь доцург дуьйцуш, хӀинца кегий нах долийна дуй и хӀума, кхеча баккхийчарна ца хаьий бохуш, тхо баккхийчу наха дага а девлла. Диканна вовшахкхеташ дац вай оцу съездехь, массо а дикачу ойланца. И съезд хиллачул тӀаьхьа вай Нохчийчохь, суна хетарехь, дика хӀумий, оьзда хӀумий, бусалба динца долу хӀумий та а лур ду, сама а дер ду, цу тӀехь вай барт хилар чӀагӀлур ду. Юха тайп-тайпана вай тайпанаш билгалдахар и хӀун ду? ХӀунда аьлча ша мичахьа къомо, мила ву стагана хаа деза, цу тӀера дӀайолало оьздангалла. Цунах вай гуттар а истухмах кхолладелла нохчийн къам ду иза, вай этнографи дуьйцуш ду, хӀара Юсуп оцу шен доклад тӀехь ду иза. Иштта оцу гӀуллакхана вовшахкхетта ду-кх тхо. Цигахь тайп-тайпана докладаш хир ю, вай профессорш хир бу цигахь къамел деш. Катист маттах лаьцна дуьйцур ду. Яндаровс Андарбек оцу культурех лаьцна дуьйцур ду. Кхин а вай дуккха Ӏилманчаш бу цига. Иштта дӀагӀур бу-кх и гулам. Дукха нах буй къамелаш дан билгалбаьхна? Тхан хӀора оцу ворхӀ хаттарна юкъахь, хӀора хаттарца дийцаре дан дон билгалдина шиш-кхокх доклад ю. Цул совнаха, прениях олу-кх вай дон, цхьацца шиш нах, цхьацца шиш стаг билгалваьккхина уьш бу. ТӀаккха барт хилла хӀора районна ах сахьт я 40 минот дон хан елла оха. Нохчийчохь хьашт, кӀорге йолчу районашкахь. Царна ах сахьт, 40 минот елла, тӀаккха ДегӀастанехь болчу нохчашна, Соьлжехь болчу нохчашна, кхечу цхьаццалц меттигашна дон, жима алсам хан луш дон. Оцу кхаа дийнахь дон, буьззина болх бан дон, хаза къамел дан а лууш, къамел дан а хууш дон. Шаьш хӀун дуьйцу, хӀун дийца деза а хууш дон, нах бу кечбина вовшахкхетта. Иштта эр вай, и билгалдинарш боцурш, кхин къамел дан лууш берш хир ма бу эцча гулделлачу наха юкъахь. Цаьрга къамелаш дайта аьтту хир буй я бац, юха къастийна уьш, эцар ойла йиний уьш? Массаьрга къамел дайта аьтту хир бац, хӀунда аьлча кхаа дийнахь чекхъяла езаш ю съезд, 26-чохь гуллуш а лакхарчу совета сесси ю. Оха районаш, ас хӀинца ма-аллара, районаш билгалйинчу оцу ханна дон цара шайлахь къасто, шайна къамел дан хьанна тӀедуьллу аьлла. Цул совнах къамел дан дон, дан деза аьлла хеташ болу нах буй, царна тӀаккха цхьацца шен хьаеана выступлениеш йита, уьш юкъагӀертина хӀума дина. Массаьрга къамел дойтийла хир дац. Лаам лаьара хир дац. Делахь къамел ца дайтахь, оцу тхо съезд чекхъяьлча цхьа сборник дон кхолла гӀерташ ду, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь. Къамел ца деш висинчун дон материалаш оцу юкъа йогӀуьйтур ю Дала. Дозанал арахьара нохчех векалш хир бу цигахь. Церан къамелаш бицина ца белла те вайна уьш? Иорданера, Сирера, Турцера, Америка пачхьалкхера кхайкхина бу уьш боху. Церан къамелаш ду, масала, Сирерчун къамел тхоьга хьакхаьчна ду цара, цо къамел дийр долуш. Иштта и хӀума ду-кх цигахь. Суна хетарехь, Юсуп, съезда къамелаш мел дукха дахь а, хеттарш къесто дезаш долу гӀуллакхаш дукха делахь а, суна хӀинццалц ма хаьара, суна ма хазара, съезда коьрта Ӏалашо нохчийн суверенитет дӀакхайкхор. ХӀинццалц кхечара элира, гӀалгӀайн автономи меттахӀотто новкъарло йийр ю те, яц те бохуш, вай хӀинццалц юьхь лаьцна Ӏад Ӏийна и ца кхайкхош. Хьуна хӀун хета, цо гӀо дийр ду те, новкъарло йийр ю те, цуьнан ойла йиний аша? Суна, Мусас жимма жоп делира оцу хаттарна. Суна хӀун хета хьуна аьлча, нохчаша шайн мехкан, шайн пачхьалкх дӀакхайкхича, шайн суверенитет дӀакхайкхича, оцунах дика кӀорге ойла йича, гӀалгӀашна догӀна, цунах доккха догӀна орца, доккха гӀо а хир ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча вай вешан пачхьалкх дӀакхайкхича, хьан и ца лууш дуккха а догӀна нах белахь, ГӀалгӀай республика дӀакхайкхо езар ю, тӀаккха и республика дӀакхайкхича, цара догӀна, Пригородный район царна хьан ца елча а эр яц. Вай вешан догӀна республика дӀакхайкхор царна догӀна, царна деш гӀо ду аьлла хеташ догӀна. Иза дуккха а дийца а дийцина, иза иштта хеташ ду. Абузар, хьо махкана вевзаш стаг ву. Хьо сийлахь сопредседатель ву. И съезд вовшахтухуш, ахь хӀун дакъа лецара? Хьуна муха хета и съезд вовшахтохар, и цуьнан чаккхе муха хир аьлла хета хьуна, хьоьга хӀун ойланаш ю цуьнан? Оцу вовшахтохараллин комитета председательш, сопредседательш аьлла, Кати, Ахьмад, тхо кхоъ ву. Наггахь вогӀуш, хӀара заседание хилча ладугӀуш, хӀара хаьттинчунна сайна хуу хьехар луш, и хӀума дина аса болх, хӀокхеран комитето бина бу. И болх август баттахь дуьйна Ӏаламат дика а бина хӀокху кегийраша, тӀаккха денахь а, буса цхьа а де шайн мукъа де мукъа а доцуш. Кечам дика бина бу. Амма и кечам мел дика бинехь а, и съезд дӀаяхьар гӀуллакх ду, цигахь бен хуур дац, ас лаа ца элира хьалха. Вай цига богӀуш болу векалш, церан хьекъале хьаьжжа, церан гӀиллакхе хьаьжжа, церан оьздангалле хьаьжжа, цо хадор бу и съезд мах. Съезд мах хадор бу, нохчийн къоман мах хадор бу. Цхьа стаг тоьар ву цигахь, хьашт доцург дийцина, вайн къоман вон цӀе яккхийта. Цундела элира ас, шайгахь собар доцург, шайгахь оьздангалла йоцург, наха дуьйцучуьнга ладогӀа хууш доцург, ша вистхила хууш доцург, ша хаьржинехь шайн цӀахь Ӏан мегар ду, цундела боху. И съезд сан синкъераман гулъеш яц, дан гӀуллакх ца хьалха гулъеш яц. Халкъан бала иза охьабилла. Иза балех хьалха мича новкъа дӀадаха деза кӀелхьардевлла иза дийца. Цунна гулъеш ю и, нехан даккхий хабаршка ладогӀа, дӀа арахь митингашкахь дуьйцу хабаршна гулъеш яц. Эцу урамашка а гуллуш, и даккхий хабарш а дуьйцуш, маьхьарий а хьоькхуш. И хӀума шен эццехь тарлур ду моьттург а, иза галваьллий те моьтту суна, иза тӀаьхьа Ӏийча мегар ду иза. Кечам дика бина, хӀинца вайн оьздангаллех, вайн къонахаллех догӀуш ду-кх иза муха чекхъер ю. Вай Дала мукъалахь бусулбанаш ду. Хила а хилла, да а ду, халчу хенахь а хилла. Иза бусулба динах ца дохуш дала а делла. Цуьнах доха йиш яц. Ша бусулба вуй хууш, ша нохчо вуй хууш, ийман долуш, ислам долуш, оьзда волуш ван веза цига вогӀург. Шайна къам дезахь, халкъ дезахь, цуьнан сий лардан а лаахь, цуьнан бала боцург шайн цӀахь а вийра, и ду-кх сан ара. БогӀуш кегий нах хир бу, иштта баккхий нах хӀокху вай вистхиларш волу воккха шина стаг а царна хӀун хьехам байр бара аьлла, хӀун эр дара аьлла, шуна хӀун хета оцунах аьлла, иштта. И хатта волуш вара суна. Аша ма Дага чу вахча ваха децна вайна, 34-й год вай Ӏабахьа некъ вайна тӀехь буц. Вай цо нохчо лайдерг цхьа вежарий де, цхьа дезал бе. Шен вар цхьана мехкан ваьккха вай. Дакъий децо дӀа а кхуьйсуш децо жӀаьлера дууш нах бе деб вай. Базер чу а бухуш децо чу цӀераш а эцна нах болх беб вай. Вай цхьа вежарий бе дӀа а дийя, цхьа вежарий бе цӀа а долу дет. Вай децо ваьший юкъе мостагӀалла ца леладеш. Ло нохчо гӀала ваьший къастаде, къастадезе яхаш. Эс ца а дуцуш, цхьа вежарий хан. МостагӀалла леладан деза цо хьуна хӀирашца. Хьалла вай моттиг дӀа а яьккха, вайн кор хьайн кора ара а ваьккха, хьо хьайн кор чу ца а вутуш, хьо арахь а лелаш, хьайн кор чу вахаш вац, цига леладан деза мостагӀалла. Дов цига леладан деза. Паччахьага ала деза, дехар дан деза, децо, тхан моттиг тхона хьан ялийта, тхой моттиг еха оха. Оха нехан моттиг ехац, сайн цӀа деха, сайн цӀа чу вахар деза цунна. Яхаш долу моттиг деза, паччахьага ала деза, Дала паччахьа къахетам бе вай цӀа даьхкет. Вай цӀа даьхкечу тӀехь ваша юкъе децо мостагӀалла ца а леладеш, ваьший цхьа вежарий хан, цхьа йижарий хан. Вай моттиг хьан ехар, хьан еха а еза, хьан ехаш, царца латто деза мостагӀалла. Вай цхьа Ӏаш хила деза. Ӏусман, ахь хӀун тулур дара те? Шадерш аьлла даьлча. Я, цхьа ала доцуш хир бу вац. Делахь, хӀун эр ду де хьуна? Кхана эшний боху де хьуна, вайн Сужа район. ТӀаккха тхоьца и ма дийца, тхуна тӀе ма эха. Тхо нохчий ду. Тхо гӀалгӀай хир дац. И сен дийца де хьуна? Сен хӀокху паспорте ма хийца, сен хӀокху де хьуна? Сен деза, сен деза и къамел, сен деза? Вайна эшаш ма дац иза. Вай дала а, диса а де хьуна, оцу гӀалгӀай де хьуна, меттиг хьаехаш нах ма ду вай. Кхетий? Сан иза хаа деза. Дала мукъалахь де хьуна. Вайн барт хир бу. Дала мукъалахь кху Дала бертте йойла оха деш тӀехье. Дала тӀехье декъала йойла оха. Дела шайн де хьуна, шу хьекъал де, шу кхетам бу, сюда закон дуза. Тхо шоьна тӀехьа латтар ду-кх. ДӀадахийта вайн гӀуллакх. Вай де хьуна, нахала ма даха, вай де хьуна. Хьан боцчу хьаьшта а де хьуна, бакъо элира тохара собаре хила деза вай. Хьан боцчу хьаьшта а де хьуна, къамелан дукха хийша хила ца веза. Дукха луш ца гар, цхьа гӀалат ца долуш вуьсур вац. Дукха сих хила ца веза. КӀезиглера дика а ду сагана де хьуна. Жишайн де хьуна, Дала весхо Дала шен тӀехье декъала йойла оха деш. Дала бертте дойла вай. Хан техта яра, сан ши дош ала мегар дара. ДогӀа дика мегар ду. Ала, латта Дела ду. Адам пайхамаре дийна хьа, цул хьалха масийтта пайхамар вена, масийтта Адам вена. Халкъ хьакхуллуш, оха летта кхобуш, халкъ цу летто дӀаоьцуш лаьтта. Летто хайна дийр дуккха дика ду, иза халкъ дӀаоьцуш лаьцна хьожа йохучу дуьненан цхьа дин минот йоккхург яцара вайга. ГӀалгӀайн латта дац, нохчийн латта дац, гӀазкхийн латта дац. Вай хьалха бехаш хилла нах гӀалгӀашна а хаьа мичахь беха, нохчашна а хаьа, гӀазкхашна а хаьа вайша мичахь беха. Вай цига хьаладийр долу цӀенош, бахам, иза велларг дӀаварг ву, висарг цига чу вехарг ву. Вай цхьаъ хила деза, вай вежарий а хила, вовшах барт болуш, даха а Ӏен деза, латта сан дуй, хьан дуй, цара баха, наха баха, иза дош дац, латта Дела ду. Масийтта адам делла, дӀаделла, дӀаделла, тӀаьхьа тӀе бохуш, хьан тӀе лаьтташ бу, уьш кхаба беза. Сан тӀехь ма хьалха ма-аллара, хьо тӀаьхьа верг ду-кх хьан латта. А? Хьо тӀаьхьа верг ду-кх, кхин дац хьан латта. Йо, кхин цхьа хин ду сан ала шуьга. Шуна Дела реза хуьлда. Дала шайн балха тӀехь нисдойла. Амин. Хаза деша а дешна. Вайна хилла сингаттамаш а хаьана. Вай хьегна бала а хаьана. И диц ца деш, и дӀа а яздеш. Вайн гӀуллакх хьатодан гӀерташ арабаьлла шу. Дала сий дойла шу. Дала уьш тӀехь эша ма дойла цхьаъ.